Shigam dat nu wa hpunau ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga, Mashta 24 ya, kap shata shata 16 ya shana lu la ai shiga ni hpe, hti shana tang madun sa wa sa na re, ngai Lang Yaw Ayung rai nngai. Masat 9 daba KIA pawngpawm hpyen hpung ni kawn Mashta 23 ya shana de, hkying 5 aten daram kaw na hkying 6 aten laman Ma-u Pyin mare kata, hpyen kasu shang wa ai Myen hpyen gumshem dap hpyen hpung ni hpe namya hka nam du hkra, gasat sharawt kau lu sai lam na chye lu ai. Gasat gala majan byin ai ten lahkawng maga na shagit ni hpe mung, pat tawn da nna lai wa lai sa hkrun lam hkawm mawdaw ni nhtang kau shangun ai lam ni nga ai rai tim, Mashta 24 ya jahpawt daw kaw nna gaw, lai wa lai sa shagit ni hpe bai hpaw ya sai lam nga ai hpe mung sagawn chye lu ai. Gasat gala majan byin wa ai majaw, shim lum ai shara de, hprawng koi yen mat ai mung mare masha ni gaw matut nna mung, gasat gala majan bai byin wa na hpe hkrit tsang ai majaw, matut nna naw hprawng koi yen nga ding yang re. Myen hpyen gumshem dap, dap jung nga ai shara ni hkan, hpyen majan matut nna byin wa mai ai majaw, Uru ginwang ginjaw kata shanung nga ai mung shawa ni hpe, nbungli darung ntsa hpyen sadi maja na matu hte, asak shim lum lam lu na matu ga kaduk ni hpe, hkyen shajin da na matu mung, seng ang ai lit nga salang ni kawn, alang lang sadi jaw ndau da ai lam mung nga sai re hpe, shi saw Uru brang shiga jaw da ai re. Namti ginra kata February shata kaw nna Myen hpyen gumshem dap ni gaw, nta langai hpang langai shang nna mying jahpan hkan hta hpyen lahkawn ai lam ni laja lana galaw nga ai re lam ginra masha ni shana wa ai kawn chye lu ai. Ya ten Namti ginra kata Myen hpyen gumshem dap ni kawn, lam maw kaba hte lam braw shagu hkan, shara jahkrat la nhtawm mung shawa ni hpe sawk jep san jep ai lam, lata lang hpawng ni hpe du hkra, ladu lai sawk jep ai lam ni nga ai majaw, ginra masha ni hkrit tsang maja lasha hkawm sa ra nga ai re. Myen hpyen gumshem dap ni gaw, Jinghpaw mung ginra yawng ngu na daram hpe phone line, internet line ni pat kau ya ai majaw, mung shawa ni shada da matut mahkai shiga ginlen ai lam hta mung, grai yak hkak hkrum nga ai lam, nga ai re hpe shi sawp hprawm ai shiga jaw da ai re. Pagaw ginra Pawngti myu kata na, mare ni hta Myen hpyen gumshem dap ni kawn nbungli bawm jahkrat gasat ai majaw, ginra masha lahkawng asak si sum nna marai 11 hkala hkrum ai lam na chye lu ai. Kayin mung ginra Ba-an myu kata hta nga ai Zoi Kabyin bum hta, Mashta 23 ya shana daw sharaw wan hkru ai lam nga ai re hpe chye lu ai. Mandalay ginra Myinchan hte Nathoji mare hta Mashta 22 ya shana maga daw hta, nbungli bawm wa jahkrat gasat ai majaw ma kaji lahkawng, hkra hkala nna marai langai asak si sum ai lam, ginra mung shawa ni tsun ai kawn chye lu ai. Pagaw ginra Sinna hkran maga na Pyi Dakadu makau mayan hta Myen hpyen gumshem dap ni hte ginra makawp hpyen hpung PDF ni, Mashta 24 ya jahpawt daw, gasat gala majan laja lana byin nga ai lam chye lu ai. Shiga hpe hkam majan nga ai mungchying mung shawa ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law.